En gwasa te koraje. Ran goreje en goder te ke pal poany. A gwad me de koran pelika ke jan gwasa me. Mite ke ne iti sha kon la de je kon were. A wachi kon nyir kie tiel. Ko sha kon chenge jega ne to chi kon bichur la teten. Duno ne me bana jelet koran kone kolan were. Duo badana de rudan pelika je. Mite me jang ma shalet ka kon. Chi koran de pelika ko jen ite ke chuang. Bade koran pelika ka loidan ko gor kon mal jen duo brande koran pelika je. Ban mi ramlen mi shore lut yes chi kon de pelika but mi take duo me de mal de ben keja. Ke that is the only way. Yes de ram mo de ne je pelika. De kon lush karodan na karodan gagang ne kam ne kon la jori ken chiang renga de ne kapal ke de ne ka bany pin de kon ke wel jogdan namo dara randa je mo ke pal point kam da karwade ka dara community ke liubo dara jako bete kamal awa men kwala chole mat madan thok thoka si obi lat ke jow lora bang but bichenku tinte ke jiba ke yignen action ladi ta dan rajija kana men ladi la jen si obi lat bi lat ke tuk ke jano si apply gwada dan don gore jeten namo cha cholo no jene amat si man magwan mo man mi jek amat kasha madan thok thok ojin bajin ne ladija bajin ne shunga kel kemat chit kon tema mishi no no bi shon kel ka dor der shon kel ke ngwenen wore der shon kel ke din wore der shon kel ka man ke ne wunen wore amana kwarken amana idealten kon ngor kan wore de ke yiga neko do mo de yi sholo no to kon ke mat matok man matok ba ying nen ke ji ka pelu do ka karam do dien so makan kon ko ken kan kon ga pelika teleman me beben ko kon okay. Really unity is not about speech, it is about action, it is about standing together, young and old, women and men, leaders and followers. Gwaza mentama adoma de koran jainyal keje. It is the time to rise above tribalism and petty division. Chitka kon were dena gagang no kon terekam no kon de kon kapel. Name dera kon lelde dera kon lak. Gor kono nuer baran ngaje no ko kon ngane so no mo bo kon jagban ngungaj bo kon madan bo kon jaka baham bum mo kon pele ko kon nyot karami si kon lat mi jegalong ko kora ne me dera jo mo dewo kay yene dial ko la nuere bana nyogo jego mo dien chong na kel lat na mat tok metel pel